I go give you. Shey na 50,000? Yes. I go give you. I go. Calm down. I know say I never borrow money from you before. Na the first time. Abeg, just give me this 50,000. Next 2 weeks, I go give you. Next 2 weeks, abi? Yes, na. You sure? Why you dey talk this kind thing? Ask around. I no dey owe people. You sure? I go give you in 2 weeks. Wetin be 50K wey you dey do like this now? Me wey dey work. Sure? I go give you. Okay. Okay. I don hear you. So when you come collect am? You go dey house tomorrow, abi? I no go anywhere. I dey house. I go come collect am from your house tomorrow. No wahala, I don hear you. Oya. Abeg, no fail me o. Oya na. I don finally see where I go borrow 50K. Where my 500? Oga, abeg. Where the 500 wey you borrow from my hand this morning? Where e dey? Oga, I don't want to go and borrow the money. I will give you back later, abeg. You no be person wey suppose give me 50,000 naira be this? Person no dey owe me. Shey you go give me abi you no give me? Oga, I'll give you later. Shey you go give me abi you no give me? Oga. Shey you go give me abi you no give me? I go shoot shoot you, I go comot your intestine. Oga, wait, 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 wait. Wait, why you dey treat am like this for street? Wetin happen? See me see this guy o. Okay. He borrow my money from my hand this morning, he no gree give me back. Wait, na this morning he borrow you the 500? Na this morning, he no gree give me back. Oga. Wait, don't worry. Take. Na 500 be this. Leave am. Leave am here. My guy, which time you come collect the money tomorrow? Me? No! No! If 500 naira, if you break bottle, that means 50K na bomb.